Et voilà, ça c'est ma Corse bien-aimée, le village de Koutoli. Alors, comme elle est belle, il n'y en a pas une autre pareille. Com elle és bella, les muntanyes de Koutoli. Aquestes muntanyes tan maques, verdes, clima aquí. Des de casa del meu germà té aquest paisatge tan meravellós. Avui ha plogut aquesta nit, està tot mullat. I des de la finestra gravo, com sempre. Corsica belle, magnifique. Corsica, je t'aime. Je t'oublierai jamais et je reviendrai toujours. Que maco. Un sol esplèndid. El poble, la casa del meu germà, una casa senzilla però estupenda. Això és la terrassa, aquí ballarem country. Aquí baix n'hi ha una altra casa d'ell, per estar independents si volem. Contreros, animeu-vos i veniu a visitar Còrsega. Corsica, je t'aime, moi.